Dito ka, dali. Punta ka dito, hoy. Kaway ka, kaway, kaway. Pangit. Sabi mo kay Tita Emmy. Pakiw. Dito ka, lapit ka, dali. Ano yung video? Oh. Sabi mo, Tita Emmy. Sabi mo. Yak. Sabi mo, Tita Emmy. Kadiri. Sabi mo, Tita Emmy. Teme! Pasalubong. Kasalubong. Sabi mo, pantalon. Lubong. Pantalon. Talon. Sapatos. Sapatos. Polo. Polo. Brief. Brief. Beef. Chocolate. Chocolate. Panty. Panty. Bra. Bra. Wag. Wag. Bakit wag? Sabi mo, Tita Emmy. Tama yun eh. Ah, sige. Sabi mo, uwi ka na. Uwi ka na. Pakiw. Pakiyo.